Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Mardi le 19 Septanm. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, Departman Lanvironnman i dir ki proze lotel Anse La Mouche pour ede reabilit lanvironnman sa lans par devan sa lotel. Prezidan Wavel Ramkalawan in fer kozri avek Sekreter Zeneral Nasyon Ini, Antonio Guterres, lo plizyer size apre ki in ariv New York yer. Departman Lagrikiltir pe konmans vann zot bal manze zannimo apartir demen, sa lo en pri ki pli afordab ki lo marse lokal pour le moman. Minis responsab pour transpor lo later i dir ki gouvernman Abu Dhabi ki pe finans sa proze amelyorasyon semen lo lakot sid ek Was Mahé e ki sa larzan pa pe antre dan kof gouvernman. Touzour dan bilten tanto, Lotorite Lapes i zwenn avek bann peser ki lapes omar pour pli byen eksplik zot lo resers pour vwar lakantite e kalite omar ki annan dan lanmer Sesel ki pe al konmanse byento. Bann Endyen i zwenn ansanm dan lapriyer ek laprosesyon pour selebrasyon laniverser Ganesha, sa i enn bann bondye Endou. Nou vwar bilten an detay aprezan. Travay pour reabilit lanvironnman sa lans devan lotel Canopy by Hilton ki pe konstri Anse La Mouche in konmanse e ekspekte konplete ver Oktob. Se Ian Charlette, konsiltan lanvironnman pour sa lotel, ki'n fer sa deklarasyon apremidi. Sa i swiv en konsern kot in annan plizyer pye dibwa ki'n ganny koupe e taye lo lakot kot sa proze pe fer. Departman Lanvironnman i dir ki zot pe travay lo en plan reabilitasyon pour sa lans avek devloper sa lotel. E nou pou vwar sa reportaz en pti pe pli tar dan bilten. Prezidan Wavel Ramkalawan in zwenn avek Sekreter Zeneral Nasyon Ini, Antonio Guterres, apre son larive New York yer. Pandan zot rankont, Msye Guterres in felisit Sesel pour sipor ki i pe donn Nasyon Ini lo plizyer nivo, tel ki klima, lendeks vilnerabilite miltidimansyonnel e pour vin en lavwa for pour bann pti leta zil an devlopman oubyen SIDS. In osi eksprim son lapresyasyon ki lasosyete Sesel i enn ki enkliziv e i en dirizan lo plizyer nivo. Lo son kote, Prezidan Ramkalawan in reafirm sipor ki Sesel pour kontinyen sansibiliz dimoun lo bann topik enportan, tel ki bann size ki konsern bann pti leta zil. In osi rekonnet progre ki'n fer ziska la e in remersye Nasyon Ini pour son dedikasyon e zefor pour kree lendeks vilnerabilite miltidimansyonnel. Bann lezot topik ki zot in koz lo la i plis zefor dan lalit kont drog, sekirite maritim, sekirite alimanter, osi byen ki bann priyorite sanzman klimatik. Sa i la ki konferans sanzman klima Nasyon Ini oubyen COP 28 pe al fer Lemira Arab Ini an Novanm sa lannen. Premye stok manze zannimo ki Departman Lagrikiltir an kolaborasyon avek STC pe enporte in ariv dan pei. Sa bann bal manze zannimo pou konmans vann apartir demen kot langar Departman Lagrikiltir Providence ki anfas avek batiman SBS. I annan manze pour koson, manze pour poul, sa i poul pour lavyann e osi poul ki sonnyen pour dizef, pour tou staz zot devlopman. 18 kontener manze zannimo in arive dan pei semenn pase, e la travayer Departman Lagrikiltir avek led diferan minister pe met li pare pour konmans vann demen. Depi Zedi pase, nou'n konmans fer nou bann travay pour nou kapab met manze zannimo la dan nou warehouse Providence. Nou pe debourye pour nou kapab vann demen. E nou pe ganny lasistans avek diferan antite, par egzanp avek Departman Prizon, avek Larme, nou annan STC ki'n ed nou pour anmenn ziska isi. E nou from isi, nou annan nou seksyon store ek bann lezot departman, seksyon lagrikiltir. Nou met lafors ansanm pour nou kapab fini, e fini li a tan pour nou kapab vann demen. Sa bann bal manze ki 40 kilo sakenn i pou vann lo en pri ki pli ba ki bann lakonpannyen prive pe vann. E zot annan 10 diferan kalite manze ki pour diferan staz devlopman en zannimo. Parey nou'n vwar ki manze zannimo deor i en pe pli ser, e nou'n antre ladan pour nou aziste market, pour ki fermye kapab pey manze zannimo a en pri pli afordab La nou'n fini retir sa subsidy. Nou annan manze prensipalman pour bann zannimo ki fermye ti pe aste. Pour koson, nou annan nou pig weaner, nou pig grower, nou pig finisher. Lo kote poul, broiler, broiler starter, broiler grower, broiler finisher. Lo kote layer, nou annan nou chick starter, nou chick grower, layer developer avek layer finisher. Setadir pour tou staz poul ki nou bann fermye pou bezwen. Departman Lagrikiltir in dir ki zot in fini komann prosen kargezon. Nou'n fini konmans kominike avek nou supplier pour ki nou fer sa lot shipment antre. E actually la zot pe manufacture pour ki i antre. Akoz nou'n prevwar ki sa batch manze ki la pou al en pe vit, akoz son pri, i pou al en pe vit. E sa i fer ki, konnen, i annan manze pour fermye kapab servi. Sa manze pou vann avek tou fermye ki annan zannimo, pa zis bann ki anrezistre. Zot pou annan serten mezir an plas pour asire ki dimoun i pa pe aste plis ki zot bezwen. Manze, initially, nou pou bezwen get prozeksyon, setadir get sa ki sa fermye ki ti abitye pe aste avan. Akoz ki nouvel nou pe tande la, se ki i annan ki pou vin aste an gran kantite. Pou vin aste an gran kantite, e sa nou bezwen fer ki aste an gran kantite, pa neseserman pou donn zannimo vitman, zot pou hoard kot zot akoz i pli meyer marse. Selman nou, nou pou vann a bann prozeksyon ki nou abitye pe vann zot, pa an plis. Manze zannimo pou vann kot sa langar Providence ki anfas avek SBS. Fermye lo Praslin i kapab met zot order e peye atraver Biro Lagrikiltir Praslin e apre kolekte e fer transportasyon zot menm. Manm piblik i kapab kontakte zot lo nimero 2 71 94 36 pour okenn kestyon. Zot pou ouver demen 9h30 bomaten ziska 1h30 apremidi e lezot zour, sa i Lendi a Vandredi, zot pou ouver 8h30 ziska 1h30 apremidi e zot pou fermen Sanmdi e Dimans. E parey mon ti pe dir pli boner, travay pour reabilit lanvironnman sa lans devan lotel Canopy by Hilton ki pe konstri Anse La Mouche in konmanse e ekspekte konplete ver Oktob. Se Ian Charlette, konsiltan lanvironnman pour sa lotel, ki'n fer sa deklarasyon apremidi. Sa i swiv konsern ki'n annan kot plizyer pye dibwa in ganny koupe e taye lo lakot kot sa proze pe fer. Departman Lanvironnman i dir ki zot pe travay lo en plan reabilitasyon pour sa lans avek devloper sa lotel. Swivan konplent formel avek lotorite konsernen e osi lo medya konsernan pye dibwa ki'n koupe e taye, e osi konsern lo lenpak ki sa proze lotel Anse La Mouche pou annan lo lanvironnman, Departman Lanvironnman i dir ki travay pour reabilit sa lans in konmanse. Parey zot kapab vwar, sa landrwa i tipikman en legzanp parey lot kote kot in ganny clear ti ete. Parey ou kapab vwar ki mannyer pye va i pouse, i may dan kanmarad, apre i file, i tonm lo lans. E bann rezon akoz nou'n donn permisyon pour reabilit sa landrwa, parey zot kapab vwar, i annan bann excess salte toudilon partou, i annan bann aktivite ki ganny deroule lo lans, plastik, boutey labwason partou. So sa i en pti pe leta natirel ki lot kote ti ete. Direkter pour Evalyasyon Lanvironnman e Permi kot sa departman, Myron Meme, i dir ki sa devloper ti'n ganny permisyon pour koup sa bann pye dibwa, me i ti sipoze fer li par faz. Se la ki ler nou'n apersevwar ki nou'n dir, be ok, stop, nou bezwen rediskite, regete ki mannyer nou kapab mediate sa sitiasyon e nou move forward avek sa ki'n arive. Nou pa'n kapab go back pour dir zot remet parey ti ete, me selman nou'n kapab war solisyon e war way forward ki mannyer nou kapab amelyore sa sitiasyon. Sa bann solisyon e way forward ki zot in war? Solisyon se ki nou kontinyen parey nou ti'n dir par faz, se kontinyen avek sa bann bending parey zot pou vwar, kot in deza konmans fer, i annan bann bending disab ki'n konmans fer, e sa ki in ganny advise par seksyon climate change, e se sa ki pou protez sa lans dan lefitir, akoz parey ou kapab vwar son leta avan, sa sit ki mannyer ti ete, i ti'n anvair avek bann pye va. E selman nou ti pe fer en netwayaz ki pou permet piblik akse sa lans en pti pe pli byen, me anmenmtan sa reabilitasyon ek sa restorasyon se pou remet an prop sa bann plant ki pe ganny tire. Eski Departman Lanvironnman i ganny full korperasyon avek bann devloper, bann reprezantan la pour sa proze? Mon pou dir ou totalman wi, nou ganny bon korporasyon avek project team an zeneral, ansanm avek zot environment officer lo sa proze. Dan proze konstriksyon toultan i annan bann pti ups and down parfwa, kot ou war en pti keksoz i sape. E selman keksoz i ganny medye, letan keksoz i ganny diskite e fer li byen. Nou napa okenn rezon pour dir ki sa lekip pa pe azir avek bann kondisyon ki nou mete. Vi ki sa bout lans osi in ganny lease avek lotel, kekfwa eski nou pou war en issue ki dan lepase nou'n war kot letan en lotel i ganny lease en bout lans, piblik an zeneral pa pe kapab akse sa lans? Lans i dan domenn piblik. Devloper napa drwa, menm si sa lease, en bout sa lease i tonm dan son ziridiksyon, i pou napa rezon oubyen drwa pour li blok okenn sa lans pour fer okenn lezot aktivite personnel ki pou anpes manm piblik servi sa lans. Sa i kler sa. I kler pour zot osi. Lo son kote, konsiltan lanvironnman pour sa lotel, Ian Charlette, i dir ki sa proze i enn ki pou annan bokou lenpak pozitiv lo lanvironnman sa lans. I 24 pye dibwa ki'n ganny afekte. E dan sa 24, 19 ti'n pouri. E i ti pe poz en danze pour piblik, e nou'n tir li konman en premye faz. Apre nou'n al dan dezyenm faz, trim bann pye dibwa ki ti en pe gran, e nou'n koup sa kat, prensipalman Casuarina. E lo kote mangliye, sa i tonm en pe dan lot aktivite ki ti annan lo sa project site, sa ki apel Wetland Works. E sa nou'n fer li tou an kolaborasyon avek seksyon Wetland, anba Minister Lanvironnman. Nou menm nou, nou pa eksper dan domenn. Sa kliyan zis in donn resours. Nou'n travay totalman anba gidans Wetland Unit. E lo kote mangliye, mon plis ki sir, si zot al lo sa site, zot pou war ki mangliye, sa ki ti annan, in ganny prezerve. Pour reasir piblik, eski zot an kontak direk avek bann diferan responsab lanvironnman, kot zot koz fran e, parey nou dir, napa okenn gous, napa nanryen ki pe ganny donnen, napa okenn koripsyon dan sa domenn? Anefe, isi lo sa site, tou le mardi bomaten, i annan bann monitoring ki ganny fer. E sa i ganny gide par Departman Lanvironnman. Stakeholder, zot konnen sa bann site visit i ganny fer. E devloper ek son project team, nou menm nou, nou bezwen fer sir nou la pour nou reponn tou kestyon. E kot fodre dir nou byen, nou ganny dir, kot nou mal, i ganny dir. E bann let ofisyel i ganny release preski tou le semenn. E nou kontinyen kominike, gard an kontak, parey nou dir, si nou war nou ti pe al en pti pe an deor, nou redrese e nou kontinyen. E petet kantite bann travayer Seselwa ki pe ganny anploye la pour fer sa bann travay, pour donn lanmen rebwaz, anbeli landrwa, e ki benefis petet ki an plis pour anmennen lo lanvironnman pei? Anefe, sa i en bon kestyon. Se ki dan en gro proze, nou bezwen o maksimonm anmenn bann pti kontrakter, bann dimoun lokal. E sa aktivite lo lans restorasyon in donn loportinite en kontrakter Seselwa pour travay, pour li osi aprann. E parey nou konnen, coastal management i en gro topik, en gro deba, e nou bezwen donn sans dimoun devlop kapasite. En total 400 met sa lans pe servi pour fer sa proze reabilitasyon. Proze amelyorasyon semen lo lakot sid ek Was Mahé pou kout antou 293 milyon 306 mil 481 roupi. Sa i larzan pour kouver sa kat faz ki pou annan dan sa proze, ki enkli son konsepsyon ek konstriksyon. Minis responsab pour Transpor lo Later, Anthony Derjacques, ti donn sa bann detay dan Lasanble Nasyonal e azoute ki se gouvernman Abu Dhabi, atraver Fon Abu Dhabi pour Devlopman, ki pe finans sa proze. I ti reponn en kestyon konsernan larzan pour sa proze sorti kot dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay. Konbyen larzan ki'n ganny donnen pour sa proze West Coast Road Development, enkli son premye faz, e eski sa larzan in ganny mete dan kont gouvernman? Minis Derjacques ti dir ki premye faz pour en sonm 38 milyon 924 mil 318 roupi in deza komanse. Pour faz 2, i annan en sonm 138 milyon 821 848 roupi, e sa i pa enkli VAT. E faz 2 pe ganny antreprann par UCPS. Faz 3 e 4, i annan 156 milyon 484 633 roupi. Sa pa enkli VAT, e in ganny allocated e pe ganny pran par en joint venture ki GIS KCA e Benoîton Constructions. Sa de faz in ganny met ansanm akoz en sel kontrakter ki'n ganny sa de faz apre selective bidding. An tou, en sonm 295 milyon 306 mil 481 roupi ek 58 sou in ganny donnen pour design e konstriksyon sa proze South ek West Coast Road Improvement. Sa larzan ki'n ganny donnen pa'n antre dan kont Gouvernman. Departman Transpor lo Later i pe siperviz sa en proze tan ki en konsiltan ki'n ganny kontra pe siperviz faz 2, 3 e 4. Sa konsiltan i Gibbs Seychelles. Departman Transpor lo Later, ansanm avek lasistans Lazans Transpor lo Later, i evalye e mezir travay ki'n ganny fer ansanm avek kontrakter e osi avek en quantity surveyor ki'n ganny apwente par Abu Dhabi Fund avan ki okenn peyman i ganny fer. E parey Minis Derjacques in mansyonnen pli boner, sa bann sonm larzan pa enkli VAT. Sa i akoz se Gouvernman ki pou pey VAT lo sa bann sonm. Mon osi le fer resorti, se pour sa bann proze, Gouvernman son kontribisyon an plis se 15 poursan VAT ki pou peye. Pour faz 1, VAT i pou kout Gouvernman an tou 5 milyon 838 mil 647 roupi e 70 sou. Pour faz 2, 3 e 4, i pou kout Gouvernman 44 milyon 295 mil 972 roupi e 24 sou. VAT, Gouvernman i pey atraver son Consolidated Fund drwat avek tax. E tax, ou konnen, i rann apre i tourn back dan Consolidated Fund. E dan bann kestyon siplemanter, parmi lezot, manm ti kestyonn lo akoz proze in tarde materyalize, akoz swazir en serten fason prosedir tender, si prosedir normal e si lalwa in ganny swiv. Akoz ki'n pran sitan letan, petet ou kapab eksplik nou, pour sa proze materyalize? Eski kondisyon in sanze, lafason ki Gouvernman avan ti pou fer, ler zot ti annan sa larzan, ouswa kondisyon i ankor parey? Sel keksoz ki'n sanze, se pep Seselwa in vot in en nouvo Gouvernman. Apre 12 an ki sa larzan ti la avek Abu Dhabi Fund, personn dan bann Gouvernman oparavan, savedir avan Oktob 2020, ti pran sa loportinite e ti annan sa dezir e ti annan sa lafors pour zot konmans sa proze. Ler nou'n konmans proze nimero 1 ki sorti Anse La Mouche pour ariv kot Baie Lazare, bann donors, savedir Abu Dhabi Fund, in war ki sa Gouvernman i le travay, e alor nou'n kapab negosye pour an tou 20 milyon dolar an plis, ki vin sa 295 milyon roupi, pour nou kapab fer faz 2, 3 e 4. Akoz sa kalite process tender ki ti ganny fer? Sa i premye kestyon. E dezyenm kestyon, kote e ki kont sa larzan i ete? An sa ki konsern tender pour sa proze, sa delegasyon Abu Dhabi ki ti vin isi, zot ti demann nou pour nou etablir en lalis tou bann kontrakter ki annan konpetans klas 1 ki kapab fer sa travay ki annan pour fer. Epi zot, zot ti fer selekte zot menm zot, e apre zot ti enform nou, e nou, nou ti ekrir sa bann kontrakter ki ti'n ganny selekte par sa lekip sorti Abu Dhabi pour zot tender pour sa proze. So, sa selective tendering ti ganny fer dan sa process parey. E apre ki sa bann kontrakter ki ti'n ganny selekte in fer zot tender, then ti annan en lekip ki ti ganny dirize ankor par sa sef de misyon sorti Abu Dhabi Development Fund. E ansanm, ler nou ti evalye tou bann tender, se sa de kontrakter, enn, akoz zot tender ti pli favorab, ti pli meyer marse ki lezot ki ti tender, kot i konsern peyman. Otan ki nou konnen, napa okenn larzan ki dan okenn kont isi Sesel. Tou sa larzan i baze deor, e ler evalyasyon i ganny fer pour okenn peyman, zot annan en quantity surveyor ki reprezant zot, ki osi avek nou quantity surveyor ki baze avek SLTA, ki evalye bann travay, zot tonm dakor lo mezirman ki'n ganny fer, dernyen rapor i ganny fer, i ganny anvoye Abu Dhabi, apre Abu Dhabi, si i satisfe, zot fer transfer peyman direkteman kot sa de kontrakter ki'n ganny award sa kontra. Akoz ou pa ti fer prosedir normal e account sa larzan anba Bidze parey tou larzan? Sa i mon premye kestyon. Akoz prosedir normal pa'n ganny swiv? Dezyenmman, Mr Speaker, Msye Andre pe konservativ avek lenformasyon dan sa Lasanble ozordi. OK? Ler i koz lo selective bidding. En selective bidding i still bezwen ganny vetted par Procurement Oversight Unit. Akoz Sesel i fonksyonn dapre Lalwa. Ki mannyer pour sa enn proze i napa involvement okenn oversight body, enkli Lasanble Nasyonal, pour konnen ki mannyer sa larzan pe ale? Sa i kler pour dir serten dimoun pe pran sa larzan pe met dan son pos avek sa proze. I pour sa bann rezon akoz dan lepase Gouvernman US in boulverse. Napa fe zot envante. Zot sey enterpret Lalwa ler zot pa avoka, e zot krwar zot en avoka. Zot pare pour fer akizasyon, napa bann fe. Lenformasyon i ganny donn avek zot, zot pa aksepte. Akoz, Mr Speaker, akoz zot trouve ki sa proze pe tous direkteman lavi pep Seselwa. Mon termin sa sesyon kestyon la. Onorab Pillay, ou pa'n servi ou kestyon pour demann, Onorab Pillay, mon demann ou pour ekout mwan. Ou pa'n servi ou kestyon pour rod en matter of fact, ou'n antre dan en largiman avek Minis ki annan koripsyon. E touzour konsernan travay Lasanble, Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, in dir ki plan bidzeter pour lakaz sa lannen in prevwar konstriksyon 168 unit. An plis ki sa, bann proze lenfrastriktir pour sa ki zot pe apel mid-range condo pe al konmanse byento. Minis Billy Rangasamy ti pe koz pandan sesyon kestyon dan Lasanble Nasyonal bomaten, an repons en kestyon MNA Mont Buxton. Sa sif 168 unit an 2023 i en logmantasyon tre sinifikan konpare avek zis 66 unit ki nou ti kapab konmanse an 2022. Sa ti rezilta en logmantasyon dan lanvlop bidzeter ki ganny aprouve pour sa lannen 2023, gras a bann desizyon responsab ki gouvernman in fer dan letan COVID. Sa 168 unit i atraver nef proze lakaz, ladan trwa proze in fini demare e larestan pou konmanse avan lannen fini. Mon tre ankouraze parski SIA pe vreman met lanfaz lo demar sa bann proze dapre zot timing, dapre zot ler ki ti'n ganny planifye. E i vreman ankourazan mannyer vwar bann proze pe progrese. An plis, mon kontan pour enform sa Lasanble ki bann desizyon final ant Minister Finans e Saudi Development Fund pour set proze lakaz ki konpri 172 unit in byen deroule e nou pe ekspekte ki sa lagreman i a ganny sinyen tre byento pour ki sa bann proze i a kapab ganny enplimante dan lannen 2024 o pli vit posib. Adisyonnelman, bann diskisyon avek UAE lo sa 80 unit Vilaz Orchid pe byen progrese e bann louvraz teknik i ava konplete byento avan lafen lannen pour nou kapab tender sa proze boner 2024. Lotorite Lapes SFA pe byento konmans en resers pour vwar lakantite e kalite oumar ki annan dan lanmer Sesel. Sa resers pou lo en pli gran lanpler ki sa ki'n fer pandan sa bann dernyen lannen. Ozordi, SFA in organiz en latelye pour pli byen eksplik bann peser oumar lo ki vreman zot anvi e akoz zot pe fer sa resers. Lotorite Lapes, SFA, in zwenn avek en group peser ki lapes oumar pour eksplik metod ki zot pou servi dan en resers ki pe al fer lo sa lespes. Sa survey pou fer apartir mwan prosen, Oktob e Novanm sa lannen. Dernyen fwa ki en letid parey ti fer ti 30 an pase. Pandan tou sa letan, in annan plizyer regilasyon e lalwa ki bann peser oumar in bezwen swiv, e la akoz ki SFA pe fer en tel survey. Sa i form par nou stratezi, nou plan stratezi pour fer en management plan pour sa lapes vi ki napa, e vi ki i en lapes ki annan en ta demann. So, nou annan bann regilasyon, bann mezir an plas pour sa lapes, be selman nou napa en management plan. Pour sa bann restriksyon ki nou mete, nou annan en survey ki pa lo sa lanpler. En survey ki nou apel li PLMP, ki nou fer li tou le lannen. E sa survey i kouver en pe bann site ki nou konsider li konman bann indicative site ki nou fer nou survey lo la. E la, vi ki nou pou annan sa survey ki en pti pe pli o lanpler, nou kapab vwar egzakteman ki mannyer nou stok i ete. Madanm Gabriel i dir ki sa rankont se pour donn sa bann peser sans eksprim zot lo sa letid e lo metod ki pou ganny servi. Nou pe al servi snorkeling dan met 0 a 5 met. Apre nou pou annan plonze 0 a 15 met. E tou sa bann metod ti'n ganny servi dan sa survey 1991, 30 an pase. Be selman sa bann depth range ki nou'n mete, nou'n konsilte peser, peser in dir nou apepre konbyen. Apre nou'n konsilte literatir, tou bann survey ki'n ganny fer pour nou kapab come up avek sa range. E osi sa survey pe ganny fer aswar. So nou pa pou kapab al pli ba ki sa profonder akoz vi ki i annan bokou danze dan sa lapes la. Sa bann landrwa ki nou pe plan al fer, dan lepase ti annan 20 zones, be la nou fer li pli ba pour minimize bann varyasyon. So nou bann zones i pou otour Mahé, Silhouette, en pti pe pli lwen ki nou pou arive, Denis Bird. Sa rankont in fer pandan en demi zournen e ti annan en dizenn peser oumar ki'n partisipe. I en bon lide, me selman nou bezwen osi parfwa ekout peser sa ki pe dir. Parski se nou ki konn sa metye, e se nou ki al plonze avek zot, e souvandfwa zot pa'n ekoute ler nou'n koze, nou lavwa pa'n ganny tande, ou kapab dir. E letan ou dir ekout peser, ki ou pe dir par sa? Ekoute sa ki nou pe dir. Mwan, mon ti'n vin avek en propozisyon ki personn pa'n ekoute. Mon ti dir, annou travay ouver en sezon, fermen en sezon. Reouver lot sezon, mon ti dir, annou fer sa pandan 6 an, ki annan pandan trwa sezon ouver e trwa sezon fermen. E la, apre sa 6 an, nou ti kapab evalye pour vwar sitiasyon kote in arive. Me sa pa'n ganny ekoute. Servi pour ed nou, pour nou konn nou stok oumar, ki kantite i annan dan nou delo. Oparavan, i vre i annan bokou mistake ki'n ganny arive, ki nou pa'n kapab maintain li byen. Ziska ozordi, nou pa ankor konnen ki kantite oumar i annan. SFA i dir ki apre ki zot pou'n fini avek sa letid lo oumar, zot pou met an ord bann lenformasyon ki zot in ranmase e vin avek en rapor ver lafen premye kar lannen prosenn. En gran nonm Endyen in zwenn ansanm kot tanp Endou Lari Quincy anvil yer swar. Sa ti pou selebre laniverser enn zot bondye, Ganesha. Seremoni ti konmans 7 er diswar avek lapriyer e apre zot in fer en laprosesyon. Se avek lapriyer dan tanp Endou lo Lari Quincy ki dernyen zour selebrasyon laniverser Ganesha in konmanse yer swar. La, en gran nonm Endyen ti'n rasanble pour selebre laniverser sa bondye isi e osi atraver lemonn. Ganesha, osi koni konman Vinayaka Chaturthi, bann Endou i rod lagras e sikse avek li. Dimoun i ofer bann varyete fri parey bannann, koko e zoranz, sa i pou montre zot lanmour anver li. Ler lapriyer ti fini anndan, la ti'n ler pour laprosesyon deor. Lapolis ti la pour kontrol trafik, pour sa laprosesyon kapab deroul dan lord. Nou annan birth anniversary pour nou Lord Sri Navashakti Vinayaka. Dernyen 10 zour nou pou priye, toulezour bomaten ziska swar. La nou selebre deor procession for the good health and wealth of prosperity, peace for the nation. So procession konmans Temple isi, pe al Revelation Avenue, apre Harrison Street and Lodge Street, apre tourn Temple. I pou pran 1 erdtan. Tou le lannen nou pou fer sa for the good health, wealth of the nation. Pandan sa laprosesyon, plizyer dimoun, zonm konman fanm, ti tenir en bout lakord e trenn en stati zot Bondye ki ti dan en bato avek larou lo semen. Anmezir ki zot ti ale, ti annan bout kot zot ti arete e kas en koko. Sa i senboliz liber zot avek lepase e soumet zot lekor avek sa Bondye. E tou dilon larout, zot ti osi partaz rafresisman avek bann ki ti pe asiste. Apre sa, laprosesyon ti retourn kot tanp kot i ti konmanse pour kontinyen avek lapriyer. E se la ki mon pou termin bilten pour sa Mardi swar. Pour la, mon dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.